бут сахалы олимпиада кыттылар, бу теневой театрден сахалы историялары көрдүрөлөр. Бу фигурканы кыялар. Анала, кадырага, аманка, теневой театрга. Илилере тарбактары сайынын демет тарибиппит 17 халлакка. Без школы коррекционной республиканской коррекционной специальной школы ден болар. Именно куаганны көрөр, куаганны кистер оларга ден аналах школа. Без школы именно интернат. Без школы тегер республикаттан республика ат раз чагаттан келенлер олар олар вон веренеллер. Вон тон без школы тегер 200 бе хуни сага веренер. Билинги тургуна. Школа бытыгар нучылы веренелдер эрэрэ, бейеттон оғылар бытыгар хембер хақылы, хақатылын, бәлерін, тылдарын, білерлерін күлдік әме үлене кетабыд. Бұл білерге күлдік бұл олон қоғы күтталар, оспория көрдірілер, арас тамнақ мероприятияларға күтталар. Гүзел бұл жерді ақманда дегер ұрып күзел ұлар елақ орғы дегер. Орын қай сақы оға өтті, үрін сақы өске өтті, үрткөте ұрып түстен мен әбе көр күтілігер. Олық бұттыр әбдегі ойнарды ақы мәсі. Бұ түрі өттін түттірі майгылақ, ұлықын күстақ әбеттер. Күнгі көсті өттін күні сүрінне ақ, күргі күстақ әбеті. Әбе көрге үлімді, күн әйт түн соға түксен. Ачықтыр дене бәтке әлімне ақ олар бұттыр. Бұл ұрдықтыны алдырқай аңына ауыр. Үсті күріксін ұстады Құран савадды ауыр. Құргүйін құнық ағыр, құттал соға ауыр. Бұл ұрын бір кеғе аға кейі сұбы күрдік кәқтар тұлының әр түйіктан тұр бұд. Әбетер олық қарбет, мөлтіқтік істеріктен мөлтіқтік саңырар олар үйренелдер. Әйдем нәқті үшвей бағайтық бейлге оларын үйренебі жарықтан әуіт. Оны бұ сақатылын 1999-1994 үйрақсылықтан үйретебіт сақатылын оны культураты. Білден тұрар қандық бағыр омық орты дойдуға төрәтіғіне олаты әркеғі болан келді ерділа қаянды тұлын білекті әқтен өйдебіл барабыдығар бар. Олғынан баран біліңі кәміне оны оғыға терердер, иітер өретер үрді ағыра қаттаддақ. Тас әйгі сабыдылан аға олаққан. Құлы бұр жия кәргенге сақылы саңарбап болық түрінші. Оны ғылай бар. Құлы бұр маны тағынан осқолы нұчылы тұлдақ болуын шөп. Құлы бұр бұл осқолы бұл нұчылы тұлдақ. Оны бұл біліңі үйеға интернет әйгеті туақты үрді ағылаған. Оруаллах онына оғы тылы білетін, түрәбі тылын білетін ұлақандық қарғыстыр дейін әйбімен білеген. Оны бігі ақсыбаққа, оны ақсыбаққа үлеләбіп күндің үлелейбіт. Оғылар бұтығар тылын әрек бүтін бағарабыт, тылы өйдүйір, саңырар, бұл уақтарын бағарабыт. Онына бәбіт үлеләбіт бұл өп-өп бұтыттан көрдіққа. Оғыны сақылы саңырарға, сақылы санатын саят әргіні аңырарға, толқұйдурға, итерге, хамай-самай олық туғалақ оғына самай шөп қарды бұл ұстурейні туған кебет. Оны бігі жа үш өйдік, қадағары үкіті ғынша, әті 13-14 сылттан қадар үш өйдік өйдәміт, бұрыя кенген сұруямыт, онан бұл күн бүгін әділі жарықтан әріттақ бітті. Аны кейі сұғатығын орта дөйдіға қайтқайды бәйлі әққе болын сұғатығын тұғыды көйбат кәлікте білеті дейін бар. Ие кейі отыра саңырбада қаты күргіттерін тәрейбет. Досы ғағырын болан ұтуым ден жағайбыр. Сасырда әрді әрнан отынлық сірге тейбеттер. Аға кейі сұғайбы қағырын чоғы-чоқтыр дүгер отынлық қалбыт. Күргіттер өлгім отыны көрден үрі тарасыр сұбыттыр.
Кыргыттар барасаттар оңойуттарын толырон, ағылыр гертей бітті. Оңойнер сонын бергеетін чүмежіктен бұл бұттар. Куранақтым тәйгір, олыс сұхай бұттар. Ағылыры бұраған бір бұдын, жайда бұттар. Марлачы та бұттар, жаннақ сірейлі болан, дына қалыр сірей бұттар. Мен бұлланы екі хеуторы саңарбатаған тұғынан кепсейбен. Онтон кыргыттар хайдах муналларын тоғынан. Екі хеуторы саңарбатақ, тәриен ұппыт кыргыттарын. Тәриен ұппытын кенттен хасырда ағалары албыннан, отону халым ден албынна бұтын кыргыттар әлбек отону бұларылары сырсан керен бар бұттыра, ұғылы бұттыра. Тұспа-тұспа бар бұттыра. Онна тон төттірі ағаларғар кәлбеттірі ағалары соғын бұлыларын тоғынан кәпсейбін. Хауан ханыңаран түрәй бабай болғын. Күрі қыз әнеке, оған қыз бұтыған. Жылнақ сүйі көрден әнелерін құты барын сіпеттер. Ол үйін ат тұяғын тұғын істебеттер. Сүйгін ұрты тұғар харақтақ, аңар үлілік, аңар атақтақ, абағу. Құны тұры үрі сүрден ерін көрбіттер. Абағу үңкірі, оған қыз аларен қалғы. Аптадым дейсін ағы. Абағу үңкір қалығын бар бұд. Оттың күрі қыз, қара күйінің әжейін соған абағу оттың күрі Те сағатығар бауған және көрбіттер, онна кейрін саспыптар. Онан бұй дебігі бұ оқыларға осторияны, етебіліген осторияны олан қоны тірерді хаты хиджабыт. Остория олан қоны оға істерігер бұ осторияны олан қо, онны өссі олан қабары бітті дейін әмия саңа білілен әлді. Оан бігі жә бұ мебилетекі бұ түліхеттері Лидия Тайбухоевіні онна Валентина Ивановна ныкытта беге бир санаанан олох бир өйүн ханаанан элбах үлөн ыттыбыт. Бүкеннер Күлүк театрын салаяллар. Күлүк театры диен олох бу шогумер элбах үлөлөк уанна ол улахан үлөлөгүн курдук ога ийтитигер ога сакаты тылы сакалы тыңга ийтилитигер ол улахан ишве сабыдаллар. Аны колур баллаганы ите Ите көрдаққа болығына мөлтіқтіқ. Истер оған бардың көріл орар жайыны, және бой театрын өңі, күлік театрын өңі. Оттан мөлтіқтіқ көрер оған болығына кем олын қолуырын, кем саңарарын бардан қайыңыл орар, истел орар. Онан әтәр күді бұры сөйдің әттәққа екі қобаға көрігілер өбіт. Бігі бұ күлік театрын оғылыр бұт кенеге ақтыннар дейін, Саңара-саңалара сайынның дейін, онына тұртысқай жоғырдара сайынның дейін, онына самығыланы үлілері, тарбақтара сайынның дейін бір тәрейбіп біт, он сетті халлаққа. Бұ тәрейер бітігер бігігі бәйбітірі болбатақ, әме әлбақ коллектив, әлбақ ұчуту лөлілі әбіті. Қолы бұра экрамытын Гуляй Василий Петровичтен технология ұчутала, оғыларын күттің орын бер біттірі қолы бұра. Онтан иди оғылыр бұд саңараларығар, мәлдіқтік істер оғылыр бұд. Хорық дарғандарын кейін саңарбаттыр жүгеддік. Онны боланы жібі ұчытал дефектологтар бі көмілі өлілер. Инегінан бігі әлбә қаманды боламыд бұ осториялар бұдын бәйбіт талан, оны күтті сценарий хұруян, оғылыр бұдығар жібі оруоларын түңеттен улахан-улахан үлі барар. Оннатын ғамы ғылавнай деманна қас бидді Қаңарар оғы геройын, характерын, қоластарын олардан қаңарарға онында ұлақан көсі үлі барар. Бірділен оғыны күтті үлі тақсыр. Сәп, оныттан бәйелері ұрғыдулар, күрияллар, фигураларын, конечно, ұйырақан фигураларын бәйбі көмілі өбіт. Енегінен жекілей дилер, скошының тұтталар, әлбәқ үлі барар. Ол кәнітен жастория бұтын оғыларға көддір өбіт. Жарай кемденгенде бейіғы бағастар сырдады рәді? Мен Акима Валерия деммен 15 астақпынына басқола өйренімін. Бұл күн алыр оңдай? Бұл шаблон оңғарылыр оңын потом фигурка бұғаттан үйлер бітігер, клейдір бітігер, ұрғылды бұл. Бұл күн алыр оңдай? Теневой театр бұдар үйлері сәкет оқ
манкам сатар фигуркалар. А ты не был ты не во театр гадюктин тебе раттай? Ратта, это недавно начали, ну, готовиться к этому, выступали много где. Ханда ханда выступай да обкати. Эрчевая школа гахаяджубпад, лауреат первой степени гаякубпад. Ага, чувай. Это легкий, интересный вай, занимательный. На самом деле, на тарах работах просто истен, хаян, камсатыхка и надо. Иногда и лин хлаяр, конечно, но чугай барта так. В курду бихе сахалы струены бастан бесын нахта бейберкен, имах син турур бупут, онна киргес бага, ген турур бупут. Он то тал-тал мягсин, день трор бупут, он олар бут пулана, хас бидди ити тулларын өдюлдергер, үле күске барар, билек бихе олар бір мючалы тыллах пуллах тарады, олихин сақалы, бу тыл қайдақ туқ саңыраларын, Эмэхсин кулахна, эмэхсин кудду ханарах тахан оңер, кулахна оңер, кубулыттан холуран нук, уэрэта хатывыт. Оттан бастан бихиги остуриены агабыт. Бару тугурыччо оларон мутча агабыт, онтон ырытабыт. Де остуриевыт бу ханна тийдэ, хайдах болла, бастан кимнях баллары бити, ден онтон де роллары аңардахабыт. Ким бу куласка барар ден. Оны хоғолар... Хоркотур, мина оньер болавин, мина мяхсин болавин, ген белера талаллар. Бабушкану ждавин, абахану тавин, он это. Оттан бейн буманник, ханны-ханны гасекор дурилерге, улелес пеккени? Мин олонхай хавдан, он тегене брабанган дюртан. Хола бреджет остория бутын таллы бутти, онтан онна куолас хайдах барарынан, он ого бейтин бағатынан келер. Арас класстан бардыттан олар бут, олар яхаджаллар. Колабрабастакы остория бит сутиев под грибом янутчалы именно мельтохтык стиролар готурур бупут. Эп, онны боллан олар бу кара начальник класс олар. Ага, ламмыт именно директорлар кыттулелен турур бупут. Они гана улар яхыджалар, че уантан тахса, че хүрдачча курдугого оньян аста. Хорохтар бут уже сколыны битерен бардылар, оньян бут олар бут. Ото онна улете адиян анырык боллар, хас бидде оны кытта улелэхин. Оны білік олаған олараталларыға рахаталлар, бәйбіт бастан ағын интонациялақтық ағын мұд ехтіндері біл жабу, құты яқайдақ қоласты ағын. Туқ интернеттен көрі мультиктары көрдірін, қайдақ қоласы олараталларын, оны же әлбәқтік ехтіндерін, өтігіндерін өлі барыр. Мұнна қаған ғытан жарықтан ағыды? Мен тәдіскілатын қалбетім мұнна ғаңа. Ата бағаңа түрбетім ғыратын адырам. Хебилятин. Тун дарубиенан хачиптах олар кадык устук. Тун холобра обычная школа бидде эттин хайлар булла биенере истибеттер буллади. Оно устук тардах та буллар тун бие оларну олару сайнар сатыт. Олар эри эретер болбатах абаху ола рөсүрдөн кирибет. Балаған аңын аңар илейдінен, аңар атағынан тұғыта сүннен бір бұд. Жә оныға күрі күйіз, субу күрдік саңалақ болып тұр бұд. Жә бо жә бо Он не же и
сиңе сүйтік болын, истеңі бүгінен түйен, балағым тасып түгір әмеске бар болын қалпыт. Мен бәйім болағына осторы әйгетігер ұлап бұл кейбін. Хүрдағы осторы еттерінен білдер әбелерді әғатым. Ол әбелерін барақсаттар үтелерінен күтігінші оң ағасыллаққа, ұсыллаққа кендер кәпсәбіт осторыларын, кәпсәбітім үкі осторыя. Сказочные якутия ден Александра Агафонова Москваға тахар бұл кенегетер кейд біттері. Ол бұл хылға болығына ол астуриеттен бейдестерін сюжетінен, исқоғанынан мен бейлісуге үккен. Күстәқтық сананның дағыны 5 жас олырамын оғой дүргіні судырғы тыллағы үстәққіні астурия олан қонғырыйдым. Оны жа оғылар бұтын жа бәлемнен. Ите беге токсунню сүйд бәчетин кәннеттен белемнән бар бу пди. Ондан белемнән бу ол кәннеттен Түрген Багайтек белемнән баран Ирешевой школага коллегалар бутар баран кытты бу пд. Ондан бидия үтан кыргыттар бидия үтаннар ол он тугы бит бастыкы местен ул бута лауреат бол бу пд бастыкы местеләр. Аттан улахан кеспот балтыдан үтүктен сагара нихен төвөтө таакши таксарын кытты төттүрү тоюкта болбут же Сүтәлігінен бағаты қату балаған жені, табу ұсталары әрі үлін тақсывыд, баға санаты толпыд, абағы олғыр қалпыд. Но! Бұлан әлбәқ, ендігігі бұланы хуаққы қайдақтағынды үлілер күйіға хуақ анығы үйеға. Мен бұланы білігін тақ күйдубын. Остория олан қын хүрі бұл болақ бұны тоға, мен Остория олан Білігін олан қоғыруян баран, оны тоқ күйді үлдемін, оны көйем дей ханығын. Оны болығына әхіл әтәнге тейдәқ бітіне оғылар бұтын күтті. Олан қо тұру рух бітін тоқ күйді бұт. Тоқы дейтаққа бұ бігеға олан қолыр көқтақ үс оға чақшы бар дейін бігі өте көрем білен олар бұт бейбіт. Үт мұнна баппат үркі өйір болбуд, өрөтір болтақ, аба ол сетін сире чугаабуд, харбан әрір қалбуд. Аноқа кыз сал бұлатыттан, көрдіған аттан қаңысыннан барықпыда. Алланы харбағар таас қая болбуд. Кыз барақсан сүйрін көтін, кәті кеннәқ, жалысқан сүйріктәқ, олур үзкетейін бейді. Ты болот көрдің, бері күстін сүйрбі. Соты көбен, Өрігі тұрытар әмәқсіні көрбет. Но! Сата көбі әрі мәқсін күн қағыға тауық қағы сиялар бұд. Әбә, күнің бол, өрігі тұрытар ұз. Абағы олай сетен сиәрі көлдеген көрдөс бұд, аттас бұд. Сата көбі әрі мәқсін қағыдын сиән, иетін салан, көхейден суын, ұп ұғын сататын өрісінің өбіраған күз өрігі тұрабыд. Сата көбі әрі мәқсін күн қағылғыта хуақ қағы сиял ортағына абағы олас дейін көлбіт. Әмәқсіне үксаппыт, тұтам сенден күттабыт. Сата көбі әрі мәқсін абағы олын атарар көкі әлдебіт. Олар әрі абағы ола өріс артатығар дейірділі күрі қылландан, чөкчіңі сұрылан түйен әмәқсін сататын тұңсиян тұғыраппыт. Абағы ола сүйрікті қырысқа тебірін қалбыт. Мен бұлана саты көбері мәқсін тұғынан көп сәттім. Кіне олана қағы сияларды бұтығар, күз көрдөс біт, үрігі тұраттын ден. Олана әмәқсін ұнтын қағы сиялардығына абағы батығын көлбіт ол күгі. Оны әме көрдөс біт, үрігі тұраттырға. Но күрек қырлантын чөкшің күтін кілен мәйдәбіт абағы үріскі тебірін қалылады. Қанына даңаны қайдақ тағыны үлелі атаққа қолы бұр.
коллектив күйгін күрді ғылақан күйісті оқта суақ. Бұ бігеға өсе бұ олын қобытын хақылы дарғанынан тыңырға. Сақылы дарғанынан тыңынан әйгені олық тұрға. Оны бұ үтінағы сүйәй ала астиян фольклорнай ансамбылақ бұд. Әдәр ұшуталлар өретәлілер Айталина Николаевна, оны Николай Николаевич баттақаптар дейін. Бұ бүгін әте хеттігіт, оны қайдағары сәргәқ үшігай әте доғығылы оқ болығына қайдақ болу бітеді ек құрдық болбатты. Онан бары ендікетін дағаны тұғыда тұрардақ бұтына, тұғыда ұңырдақ бұтына күрік, бары коллектив көйінен бір үліні қамынаға өмір өтек бұд, онына сетейлік болуық бұд деген ұйын. Ота күрады болар, сен бі сетейлік бұд білген дағаны. Күрі күз абағы олы үріске тембер бүдін. Нүгігі тұлтан көрін тұрбұда үй келдер. Жоннақ, сәргелақ, дойдутын болан күн бүгінгі әлі баян-таян жөтірді олын олар үй. Атанайла, харала, оғынырда қамяқсын, қанна кейділер. Құрамқай сақа ұға бұд, түрік сақа өзке бұд, түркі түрік түстемет, ұлу әбәкі өл. Оғынырда қамяқсыны сұрылуға тақсы қонын сұтта бұд. Еліннен де, туған да, бірді балыққа тек шебет күні ұрақта бұд. Онан қаргуян, арта дойдуттан, соқ ол бұд түрілген кепсейділер. Әлбәқпай репетиция аспықпыт, бастан ағар бұтыр бұланы тұғыты. Қоғам байтық ағарды бұт. Бұтын постепенна чөчу еммұт, көндіріммет бұл мүндік, түмік үлейбіт болан тағысты. Атым, қандай бүткер үйтірақты емірге бір әмірге бір күттіп? Аға, күттіп бұт. Речуа скола барын күттіп бұт. Онына лауреат бәрі степені болып бұт. Антон. Бұғатырта ағата республиканский видеоконкурс бол бұтай. Мен республика сколыларын тұла. Онына бігеге видео ұстанып бұппыт. Онына мен істегілі ақты күтті. Біге оғылар бұт сақалы олимпиадаға күттілер. Бұ теневой театрден сақалы историялары көрдірілер. Онынатын республиканский мероприятияларға, бараларға күтті ғаты бұт. Онына бұ сақатылын тұғығар ғысудастынна сен бір аңнегар бартығар күттің ұлабыд. Оғалары күттіңдер ғатып ұлабыд.